Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chan xawil at was wiitz'in, yooko chi wulak sa' li xwaq li qatzolb'al ut naxk'ab'a'i chiru li xamaan a'in li xik' na'ilok li wank sa' qayanq. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye Xq'etb'al li sumwank. Sa' li capítulo 7 re li hu Josué naqataw li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut na'aatinak chirix chanru naq laj Josué ke'xtaqla wi' chik xk'eeb'al reetal li tenamit Ay re naq te'xnaw chanru chixjunil. Ut eb' laj taql ke'xb'aanu a'in ut ke'xk'e reetal naq moko xiwxiweb' ta ru. Ke'xye naq moko aajel ta ru naq te'xch'i'ch'i'i chixjunileb' li tenamit malaj eb' laj puub' re naq te'xik toj aran, xb'aan naq moko naab'aleb' ta eb' li xik' neke'ilok reheb' li wankeb' sa' li tenamit Ay. Ab'anan, naq ke'koheb' chi yalok, moko ke'ru ta chi q'axok sa' xb'eeneb' eb' laj Ay. K'a'ut? Sa' ajwi' li capítulo 7 naqataw k'a'ut naq jo'kan ke'xk'ul chaq. Ke'q'axok b'an sa' xb'eeneb' eb' laj Ay ut ke'suq'i chaq chi ra sa' li xch'ooleb'. Sa' xk'ab'a' jun li maak li ke'xb'aanu, moko chixjunileb' ta li tenamit, jun chi winq li kib'aanunk re a'in, ut a'an laj Akán. Sa' xq'etb'al li xtaql li Qaawa' Yos naq maak'a' te'xxok reheb' li tenamit Jerikó, te'xsach b'an ru chixjunil ut maak'a' te'risi sa' xyanq li k'a'aq re ru wank reheb' eb' laj Jerikó. Ab'anan laj Akán kixxok chaq k'a'aq re ru ut kixk'am cho'q re sa' li rochoch. Li Santil Hu naxye naq li kixb'aanu laj Akán a'an jun li xrahinkil ru li k'a'aq re ru, a'an li xlaje li xchaq'rab' li Qaawa' Yos, ki'elq'ak, kib'alaq'ik ut rik'in a'an kixtz'eqtaana li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Ab'an wank jun chik k'a'ut naq ke'tz'eqok ajwi' chiruheb' eb' laj Ay. Sa' li versículo 3 re li capítulo 7 naxye ajwi' naq ke'wulak chaq chi xk'eeb'al reetal li tenamit a'in, ke'ril naq moko ch'a'ajaq ta cho'q reheb'. K'aru yookeb' chi xk'eeb'al reetal arin? Ke'xk'e xpaab'aaleb' rik'ineb' rib' rik'in li xkawilaleb' xmetz'ew sa' xch'ooleb' a'an. Ab'anan moko ke'patz'ok ta rik'in li Qaawa' Yos. Ke'xk'oxla naq li tenamit Ay moko ch'a'ajaq ta naq te'xq'ax ruheb' ut ink'a' ke'xk'e sa' ajl li Nimajwal Yos. Ani naqak'e reetal naq li xtenamit li Qaawa' Yos natz'eqok naq naxk'e xpaab'aal rik'in rib' ut narisi rib' rub'el li xwankilal li Qaawa' Yos sa' xk'oxlankil naq wank qametz'ew ut qawankilal re q'axok sa' xb'een yalaq k'a', ab'an maawa' jo'ka'an. Qab'ihaq li naxye qe li versículo 1 re li capítulo 7 chirix li xmaak laj Acán. Ab'an eb' laj Israel ke'xq'et li xtaqlahom laj Josué. Laj Acán ralal laj Carmí, ri xmam laj Zabdí, xikin-i laj Séraj, sa' xteepal Judá, kixxok cho'q re li k'aru ak q'axtesinb'il re sache'k. Jo'kan naq k'ajo' naq kijosq'o'k li Qaawa' sa' xb'eeneb' laj Israel. Moko ka'aj ta wi' sa' xb'een laj Akán, sa' xb'eeneb' eb' laj Israel ut sa' xk'ab'a' li maak a'in ke'tz'eqok chiruheb' eb' li xik' neke'ilok reheb'. Naqak'e reetal naq us ta jun chi winq li kiq'etok li raatin li Qaawa' Dios, chixjunileb' ke'xtoj rix li xmaak li jun chi winq. Ut arin tinwotz oob' chi aatin li wankeb' chaq xxe'il sa' li aatinob'aal hebreo jo' li jatá, naraj naxye xe'maakob', li aatin abar, naraj naxye xe'xq'et li xchaq'rab' li Qaawa', ut li aatin laqaj sa' li aatinob'aal hebreo li naraj ajwi' naxye ke'xk'am, ke'xxok li k'a'aq re ru li ak q'axtesinb'il chi sache'k, ut li aatin jun chik ganab' li naraj ajwi' naxye xe'relq'a, ut li jun chik kajax ut naraj naxye xe'b'alaq'ik ut xe'xmuq li k'aru xe'relq'a. Wank jun chik li k'aru naraj xk'utb'al chiqu li qatzolb'al a'in, naq maajun reheb' li maak chi moko nim chi moko kach'in, ut junelik naxk'am chaq xtz'aqob' sa' xb'een, ut a'an li nachalk chi tz'ajnink re li qayu'am chiru li Qaawa' Yos. Ut sa' li versículo 11 li Qaawa' kixye re laj Josué, Eb' li tenamit xe'maakob'k naq ak xe'tz'eqok chi Canaán. Laj Josué kixq'ichi li raq' ut kixnumsi li kutan chi hupu aran chi tz'aamank ut chi yaab'ak chiru li Qaawa' Yos. Ab'an sa' li versículo 11 li Qaawa' Dios kixchaq'b'e laj Josué chi jo'ka'in, Eb' laj Israel xe'maakob' ut xe'xq'et li sumwank xinb'aanu rik'ineb'. Jun chik, xe'xchapatq cho'q reheb' li k'aru ak q'axtesinb'il chi sache'k, xe'relq'a, xe'xmuq ut xe'xk'e a'an sa' xyanq li k'aruheb' re. Chixjunil a'in ink'a' naxnaw laj Josué. Ink'a' naxnaw k'a'ut naq xe'tz'eqok chaq sa' li pleet. Sa'eb' li qayanqil anaqwan, li xmaak junaq reheb' laj paab'anel sa' junaq li iglees naxk'e ajwi' chi t'ane'k li xpaab'aaleb' eb' li jun tasal, naxq'unob'resiheb' li xch'ool ut neke'kanaak chi maak'a' xmetz'eweb' chiru li aaleek. K'aru naxk'am chaq li maak li namuqe'k? Junaq li maak li muqmu ut li ink'a' ch'olob'anb'il chiru li Qaawa' Dios moko nokoxkanab' ta chixk'ulb'al li qakolb'al. Li tz'eqok li ke'xk'ul eb' laj Israel naxk'ut chiqu a'in, naq moko yo'on ta wankeb' rik'in li Qaawa' Dios sa' lix yu'ameb' sa' musiq'ej, ut ink'a' ke'xkawresi rib'eb', ink'a' ke'xsaqob'resi rib'eb' rub'elaj naq te'xik chi yalok. Ink'a' ke'patz'ok rik'in li Qaawa' Dios. Li qatzolb'al a'in naxk'ut chiqu naq wi maak'a' lix wanjik li Qaawa' Dios sa' xyanq junaq li tenamit, sa' xyanq junaq li iglees, li iglees maak'a' taaruuq xb'aanunkil ut maak'a' q'axok u. Li resilal lix yu'am laj Akan naxk'ut chiqu naq li q'axok u li neke'xb'aanu lix tenamit li Qaawa' Dios nachalk sa' xk'ab'a' lix paab'ankil lix taqlahom li Qaawa' Dios ut ink'a' xq'etb'al lix chaq'rab' ut lix tiikilaleb' rik'in lix sumwank li Qaawa' Dios. Naq wan junaq li maak muqmu, li Santil Musiq' li Qaawa' Dios moko naru ta chi k'anjelak sa' qayanq. Ab'anan, naq junaq li tenamit, junaq li ch'uut, junaq li iglees, naxkub'si xwankil, naxkub'si rib' chiru li Qaawa' Dios, ut naxxooto li xmaak chiru li Qaawa' Dios, ut naxsaqob'resi rib' chiru li Qaawa' rajlal kutan, li Qaawa' nachalk wi'chik ut nawank wi'chik rik'in li ch'uut a'an malaj rik'in li poyanam a'an. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li Dios chi'osob'tesinq aawe. Nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.